ជួយសួរបងប្អូនអរគុណថ្ងៃនេះសូមធ្វើវីដេអូណែនាំពីរបៀបបោកពិន្ទុដោយវិសាពី97សម្រាប់បងប្អូនមកនៅកូរ៉េបានចាប់ពី5ឆ្នាំឡើងទៅជាពិសេសបងប្អូនមកពីអាណត្តិអញ្ចឹងហើយបងប្អូនមកអាណត្តិអានឹងបងប្អូនដែលទទួលបានមួយឆ្នាំអូតូពីកូវីដអានឹងគឺបងប្អូនអាចបោកពិន្ទុសម្រាប់ដោយវិសាបានហើយហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ការដោយវិសាពី97វាមិនមែនជាការប្រឡងទេវាជាការបោកពិន្ទុដែលមានពិន្ទុប្រាក់ខែអាយុកម្រិតភាសាកូរ៉េកម្រិតភាសាខ្មែរដែលយើងរៀនពីខ្មែរមកបានបាក់ដុបឬក៏បញ្ញាបត្រអីជាដើមអញ្ចឹងលក្ខខណ្ឌណាមួយដែលអត់មានគាត់អីដែលសំខាន់បងប្អូនបូកពិន្ទុទៅបាន72ឡើងទៅអាហ្នឹងគឺយើងសង្ឃឹមច្រើនតែបើសិនជាដាក់បាន52ឬក៏62ក៏យើងដាក់បានដែរតែសង្ឃឹមជាប់វាតិចអញ្ចឹងណាបងប្អូនហើយអញ្ចឹងហើយបានក្រសួងគេឲ្យយើងបូកពិន្ទុឲ្យដើម្បីដឹងថាយើងខ្វះអីខ្លះយើងត្រូវត្រៀមអីខ្លះតើបងប្អូនអញ្ចឹងយើងបោកជាមួយគ្នាហើយបងប្អូនខ្វះចំណុចមួយណាអាហ្នឹងគឺអាចបងពេញបន្ថែមដល់ខ្លួនឯងបានមួយទៀតមុននឹងការបោកពិន្ទុខ្ញុំសូមណែនាំសភៅរបស់ខ្ញុំដែលមាន2ក្បាលនេះទី1សភៅពាក្យនឹងវេយ្យាករណ៍សង្កត់បងប្អូនស្គាល់ច្រើនហើយដែលយើងមានបញ្យលវេយ្យាករណ៍គ្រប់កម្រិតសំខាន់សំខាន់ពីកម្រិត1ដល់16មួយទៀតសភៅពាក្យនឹងមានសង្ខេបឡងជូនជាតិសភៅនេះមានមេរៀនកម្រិត5មេរៀនសង្គមវប្បធម៌សេដ្ឋកិច្ចនយោបាយកូរ៉េហើយនឹងវិញ្ញាសាប្រឡងចរិតកម្រិតសម្រាប់បងរៀនដូវវីសានិងរៀនប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃបើសិនជារៀនប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃបងប្អូនយកសភៅនេះពោលមានពាក្យនឹងវិជ្ជាសម្រាប់ប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃច្រើនហើយនឹងសម្រាប់ប្រឡងហើយបើសភៅមួយទៀតអានឹងគឺសម្រាប់វិញ្ញាសានិងបងប្អូនប្រឡងកម្រិត5ប្រឡងចូលជាតិតើអ្នកនរយើងបើសិនជាបងប្អូនត្រូវការអាចឆាន20បានអូខេតោះចាំមានប៉ុណ្ណឹងឥឡូវនេះជាការបូកពិន្ទុនឹងដល់ដូវវីសាពី E9 ទៅ E714 បន្តែជាទូទៅយើងសេះតា E7 ដោយសារយើងខ្ជិលអាសេ14នឹងក្រោយណាអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគេប្រាប់ថា52ក៏ដាក់បានដែរសម្រាប់បងប្អូនដែលមានយន្តកាន់សូទឹកនេះនឹងយ៉ាងនេះយន្តកាន់សូទឹកនឹងបងប្អូននេះនៅនេះបើសិនជាបងប្អូនមាន10ពិន្ទុឡើងទៅបាន10ពិន្ទុឡើងទៅអានឹងបងប្អូនមានពិន្ទុតែ52អានឹងអាចដាក់បានហើយបងប្អូនប៉ុន្តែដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងពិន្ទុពេញ224អញ្ចឹងបងប្អូនមានតែ52ដាក់ទៅ99%គឺធ្លាក់ហ្មងអញ្ចឹងណាបងប្អូនវាកម្រតែបើបងប្អូនឲ្យមានពិន្ទុ72ឡើងទៅដាក់អានឹងវាសង្ឃឹមជាប់ច្រើនអញ្ចឹងណាបងប្អូនអញ្ចឹងបើសិនជាអាចបូកពិន្ទុឲ្យបានច្រើនតែម្ដងអានឹងល្អនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌទី1និងលក្ខខណ្ឌទី2គឺចង់និយាយថាសម្រាប់បងប្អូនដែលមានប្រាក់ខែមួយឆ្នាំ26លានឡើងអានឹងបងប្អូនមានពិន្ទុ52ឡើងទៅគឺអាចដាក់បានហើយដាក់ពាក្យដូវវីសាហ្នឹងណាប៉ុន្តែសង្ឃឹមទុកនឹងយើងវាតិចប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនអាកន្លែងប្រាក់ខែ3នេះបងប្អូនអត់បានពិន្ទុទេអានឹងបងប្អូនត្រូវមានពិន្ទុ72បានអាចដាក់ដូវវីសាបានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានជាទូទៅប្រាក់ខែមួយខែ2លាន30ម៉ឺនឡើងអានឹងយើងសង្ឃឹមអាចដូវវីសាបានហើយបើសិនជាបងប្អូនខាងកសិកម្មប្រាក់ខែតិចអានឹងបងប្អូនអាចចរចាជាមួយតកែសុំគាត់ថាឥឡូវខ្ញុំចង់ដូវវីសាអញ្ចឹងគាត់អាចជួយតម្លើងប្រាក់ខែអត់ការតម្លើងប្រាក់ខែវាអត់ខុសច្បាប់ទេបងប្អូនពីព្រោះតកែគាត់បើកលុយជាប្រាក់ខែយើងធម្មតាមកដល់ពេលយើងបើកបានមកយើងឲ្យតកែវិញជាលុយសុតឬក៏វាឲ្យទៅមិត្តភ័ក្ដិវាឲ្យតកែវិញជាដើមអញ្ចឹងអានឹងយើងមានរបៀបយ៉ាងច្រើនហើយមិនថាជនជាតិយើងឬក៏ជនជាតិគេទេគឺគេធ្វើបែបនឹងច្រើនតើអ្នកនេះពីពួកប្រាក់ខែកសិកម្មជុំកាលតិចតែប្រាក់ខែខ្លះក៏ច្រើនដែរតោះអាហ្នឹងដំបូងហើយឥឡូវយើងមកមើលការបងបន្ទូទាំងអស់នេះទី1គេនិយាយយន្តកាន់សុទឹកមិនយ៉ាងហ្នឹងយើងនិយាយប្រាក់ខែប្រាក់ខែគេបូកពីខែ1ដល់ខែ12យកចំនួនដែលអត់ទាន់កាត់អញ្ចឹងអ្នកនេះបើសិនជាបងប្អូនបើក2លាន3អាហ្នឹង2លាន3ហ្នឹងឯងហើយគេកាត់ពោហុំកាត់សេគឹមអីជាដើមអាហ្នឹងយើងមិនរាប់ទេយើងរាប់អាលុយបើកសុតមកបានហើយអាលុយមិនតងកាត់ពន្ធណាអញ្ចឹងបងប្អូនបូកទៅ12ពីខែ1ដល់ខែ12ហ្នឹងបើសិនជាបាន26លានបងប្អូនបាន10ពិន្ទុបើសិនជាបាន30លានបាន15ពិន្ទុហើយបើសិនជាបាន33លានអាហ្នឹងបាន20ពិន្ទុតើអ្នកនេះបាន20ពិន្ទុអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រីមកឥឡូវឧទាហរណ៍បាន20ចាស់ព្រោះបងប្អូនពីច្រើនពាក់ខែច្រើនណាអញ្ចឹងណាហើយបន្តមកទៀតលក្ខខណ្ឌទី2ឆាកយកជើងកន្លែងឆាកជុកនឹងឆាកជុកជើងនឹងពីច្រើនបងប្អូនយើងទៅរៀនច្រើនរៀនបើកជីកឆារៀនគិសនីជាដើមអាហ្នឹងគឺបងប្អូនទៅរៀនអាហ្នឹងការឆាកជុកជើងហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំបញ្ជាក់បងប្អូនទៅរៀនគិសនីតាមសាលាឯកជនបងប្អូនទៅរៀនបើកឡានជីកឆានៅសាលាឯកជនដែរបង30ម៉ឺនរៀនវាច្រើនតរៀនជីកឆាបង30ម៉ឺនហើយតរៀនហាក់វ៉នហើយបានសញ្ញាបត្រវិញ្ញាបនបត្រសូរីជឹងអានេះហៅលិខិតបញ្ជាក់ការរៀនចប់ហ្នឹងយកមកចង់ដាក់ដូវវីសាហ្នឹងគេអត់ឲ្យបន្ទូយទាំងគ្នាគឺបងប្អូនត្រូវទៅប្រឡងនៅ HRD តាមតំបន់ដែលយើងត្រូវចុះឈ្មោះតាម QNET ចុះឈ្មោះហ្នឹងហើយទៅប្រឡងភីលគីទៅប្រឡងសំណួរសរសេរ
top bị chụp tờ xe hay bạn chơi riêng ăn vật bạc hay là riêng bạc nâng nhóm cơ tha bộ phận anh mới trong YouTube kia thôi vì tôi đang nộp chỉ chờ chừng mặt trăm tờ chấm lại sam sốp phèo mới tờ riêng bạc nhưng mà máu pin máu hai chấm lại sam sốp phèo mới hay dùng nó phờ khát cả đừng để dẫn sốt chân bộ phận ở phía tờ riêng từ sau đấy tam center hai tấm tờ riêng bạc lan tam center bộ center mà chúng nó kịp bảy này dẫn á dẫn dương tờ riêng hai tấm dương tờ bảo long tới anh bán chẳng trong trứng mất anh bán đọc phần tuổi anh cái hai un chân kỹ năng xa dẫn điều gì toàn đấy rất mạnh đọc phần tụ đài rồi nhà chi kịch cha rồi có bóng phô niệm xa đây chip xe dùng cho bây giờ mà nó cứ mạnh đọc phần tuổi và tại đôi nhóm giờ dẫn thời tập lòng để giờ đi cho chúng ta một chút nét hai giờ tập lòng tới cho chúng ta một chút nét nhóm họ bạn thử vị tàu này nó chúng ta nhận một phần ai tới center computer có ai phù cho chúng ta cho chúng ta đôi chị ở tầm pi bay pon vón này đó này toàn đấy và tại bản thân chỉ biết một phần ai biên soạn cam cho chúng ta cho chúng bạn bất đồng một tiết lại này khi đang cầm chừng khi đang cầm chừng của tiền họ là bóng bóng thư ca nghiệp sản này rộng chạm puri sản áp bạn ai cho chung một bàn tại bởi kéo vì rộng chạm puri sản áp cho chung một bàn này nữa nhưng bởi sân dự bóng bóng xả đại bánh thân nắm với tình chế như thế bóng bóng xuất khá là ta rộng chạm puri sản áp mình lại chẳng mình chẳng tiền bởi tay ở đây chắc dù chẳng chứng cứ xả đại bánh thân nắm này bởi tổng máu dương phép cái đó thà ao cho chúng mua tờ hàng có xuống làm bấy ao kim một phần nhận khi đang cầm chứng xin cho ngay chủ sale nhận tới quạt đừng cho chúng mua hai kim một phần mở thả bóng thực càng này đang ở hai cái số bóng một màn sầm nua tới và tao mắc bờ tờ cái được ở mê ca nó các bạn đang còn đã chui sau chuyển đổi chuyển khai tới dáng kia đang ao bình tuổi bờ miền bờ chốt anh đang trước mắt đọc vẫn bình tuổi này toàn này anh đang là puri sanh ao về gì đó gì puri sanh ao phun nhà mắn khả năng như là ban ta rong chạ puri sanh ao về rong chạ tham nạp ban này hai bông con mạch chăm chăn suy nhung tham mạnh chân này của nhung còn đang nạn đi vì chạ kì bông con chăn mà chở với nhung cầu và sao này hay bị khác có rong như này có rồi sao ban này phải bổ sung chân nhung đang sụp bị nát tỏi chân chắc nhung bây giờ khi nâng xa có nhung bàn một tụ khi đang gom chân có bàn một tụ phần tái vì mình lại khăn bảo bây giờ mũi tiết này hàng nhập được lại này cứ đọc phần tụ số mấy bộ phim đã liên bạn nhà bạn mà này bạn thì bạn chủ niên xem xét cứ đọc phần tụ được thế và tao mắc bờ sân chỉ bộ phim hiện chấp thì đọc pi khổ chu khổ đứng hát châu chu đọc cứ bàn phạm phần tụ chẳng hạn chẳng bộ phim bộ lại này một cái bộ sân chỉ bộ phim mà chỉ muốn tay thành vậy thôi bữa ăn mình nhà bạn thì đọc pi mới khai ai đâu bạn đâu bạn tao này bộ phim còn là khai nhà đang chào mới thả nhà mọi miền để chào đọc phải tụ chính tao bạn này bộ sân chỉ miếng đó bọn miếng có ăn đây đây chẳng hạn này phụ tôm mà dụ bộ phim mà chỉ muốn tay để số thả đâu visa cái cần là dụ ăn cái đâu visa kia cần là dụ ấy cái còn ta bây giờ ngày dụ càng là chén tụ càng tích ngày dụ càng là tích tụ càng là chén vì tôi khi chẳng vậy phố bây giờ ngày dụ tích nhưng là thư ca ở cái bàn dụ vẫn cả tụ chén tới tại vừa sân chia giờ ngày dụ chén đấy vẫn kiểm tra tụ nơi dụ ấy lạnh nơi bên phải ăn được ok mà đấy vẫn để bữa sân chia bóng bóng là phay buồn chén lắm đo mà phay phèm anh cứ mà phay tụ nhé đom bảy đom mà phay buồn là ngay đo pe mà phay phèm đom mà phay bớt là anh cứ vẫn man đom bảy phần tụ vẫn mà phay phần buồn mình làm mình phay bảy phay bốn là nó ban là đập bốn này đập về sam sấp sam với sam pí ban đập mồi mẹ đấy đập về bông bồn sam bốn đập phẩm phẩm bảy phần tụ đập về sam phèm đo sam phẩm bốn ban phèm phần tụ chắc bơ lên nó cứ ở phần tụ là ngày mình là ban tịnh vẫn cứ ở đây vẫn ở trên tu thất bông bồn nhưng vì chở nó không nông chuyển lọt này chuyển lọt vì phay bốn đo sam phẩm bốn trong bông bồn mùi na có thể là sam bốn những chiếc ban bảy những chiếc cu những móc là này hay bờ sân chỉ bóng phôn là trụ đo ha rất có bóng phôn là trụ sai muốn anh đang bóng phôn lại tên tới lấy đọc bay sai phèm su cái tháp bàn bật tụ ở phía bồi chẳng bị phôn là phải bấy nhưng mà toàn khó từ số đài hình dáng này chẳng bóng phôn khó số gì thế với phục khó tới lấy đọc bay sai phèm hay chung này cụ không ai dừng này cho lấy đọc bay sai phèm cho lấy đọc bốn và đọc máu kinh giấy máu cho lấy sốn chụp quả này hai tên tới là vô lĩnh tích và đáy giúp chi diễm đó bác này mối tiết chúng nó chấm khán cứ pizza cà rê mà pizza cà rê pizza cà rê ai ban phân tụ trần một phút mà phay phèm ตอนนี้มาเผยแผ่ปัญไตนักขังขอมกินหนังโบกประธานแผ่ปัญตุเตี้ยสมัยบองโอนโอตันเกอิสูเนี่ยนะไม่ได้โอตันเกอิสูหรือก็ฮับจอกเนี่ยตอนนี้บ้านจีเยื่องบ้านจวบขมรัดแปมหรือก็เรียนขมรัดแปมพี่ดองประหลอมันอิสูจึงอันนั้นคือเยื่องบ้านแผ่ปัญตุประธานจังสมัยบองโอนเรียนท็อปพิกnhưng bây giờ bị hàng lớn muốn đi top pick top pick cứ bóng phôi cầm đặt pram ban ở pay bóng phôi cầm đặt buôn ban ở pram cầm đặt bay ban đắp
cùng đặt pi bàn đập pram ấy chẳng bàn đập pram ấy hơi nhưng mà chuyện sẽ nhắm bắt thấp pick phải bàn đập pi chạm thế bóng bồn tập lòng đó chụp nái thay và lo đôi chỉ buôn tập pram ấy lấy pram ấy thì còn phải vậy ní chẳng bóng bồn tập lòng đó pram ấy hai bên chỉ bóng tập lòng cho bàn cầm ra nắm mũi sẽ nhắm bắt bỏ bóng phải bàn pi chạm nên này pi chạm hơi và to máu bóng bồn tập tập lòng đó thiệt anh nói chia cà điện thấp pick và to máu khăn khổ ní cứ chỉ cà điện xa với trong program nè sao trong program nhưng chạy lên tiền là Yoshugiga nè ngọt man in trong biết ha nhà bạn bộ phong lát thật nhà mình nhà bạn vì nhiều bạn bạn nhưng vì nhiều bạn bạn đang ngày tới nhưng chờ tại nhà bạn tới vì nhiều bạn bạn nâng cứ phở bạn là pizza mình chẳng vô tận đã bị bán tay vì nhiều bạn bắt đại miên sụp lụp hiểu về chẳng bộ bộ phong phải lòng tới pizza mình đánh pizza mình đánh chẳng bộ phong thử phải lòng pizza mình lòng hậu chẳng đó tại bữa ăn riêng tập lòng thế à nâng và bà ai lại nâng bất tài lớn đi chúng tôi lại khán sao về thông hành program với sao về thông hành program một sinh viên bộ môn riêng cầm đặt pram cứ ban mà thầy về mình tụ riêng ban chop rưỡi cổ phải lo chop anh đang dựng ban phèm và thay em tiết trong một phần bán sam sốt phần tụ này sam sốt phần tụ sam sốt phần tụ xem nhé phía sau đây trong một sinh viên riêng ăn chop riêng ăn chop một phần mà thầy phèm nhớ cái này vì muốn cái ở thầy lấy cái ở thầy phèm trong mà người ta này ô gấp ô đan gì sang người ta riêng cầm đặt pram rưỡi cổ chọc một phần là tới cái lại đi bên bóng ôm mà chỉ nuốt còn thang cho bộ nhôm hiện tầm bàn pi khai rồi gọi điện là chất bay khai chẳng nơi lại đi cái đàn điện thành cái phiol hoặc in sò chẳng biết ha ở cần đáp trẻ pi cầm rất nắng có bóng của lại bàn tụ đài chẳng một sân bóng điện ăn pi bay khai ấy xong kia vật trẻ nắng nắng có bàn tụ đài chẳng ăn tại một sân bóng phòng chốt ban sam sập phần tụ chẳng hai ban vẽ sao với tổng hợp program sập hơi ní khai nhóm miên phần pi cầm đặt mùi đào cầm đặt pram chỉ vì đã ô đã mời ai bóng phôn sắp xa bóng vật dạ về pi tập bay khai che nơi miên đi tam sập hơi xuống này miên pi vừa giờ có sân đi sập ăn vật thò đấy bóng phôn tập lòng chưa được cầm đặt vẽ xuống nhưng bang vùng của chọn lại nhìn tính tơ bờ lòng vẽ xuống kê nâng ai bóng bờ lòng pi cầm đặt muối đó cầm đặt pram mẹ thằng này ô tan kề bộ tông máu bớt sinh dị bom phôn thua lọp hiện chỉ mỗi khai nhom pi cầm đặt bùi đào mặt pram tam sẽ phải cái xuống hay chắc bom phôn ai thưa lục hạt ban đó cầm đặt bút nó còn đặt pram mày đập pi cái dấu bộ tự chỗ này tới phía trên này bom phôn riêng chỉ mỗi khai nhom tự bật lóng ai ban cầm đặt bấy nó còn cầm đặt bùa này chắc bom phôn ban bật lóng ăn đặt bùn phím bom phôn thời từ riêng chỉ mỗi cái xuống ngày tết mà ngày bầm bảy mau nó còn ngày sai mà ngày bầm bảy mau rồi có bom phôn cả sĩ cam bom phôn hiện tập pi dục tự ban này hiện mau bầm bơm mau buồn dục pi mau chỉ mỗi cái xuống bị ngày chăn đang ngày sóc dạo về bay khái bóng phôn màn phần tụ mà phầy vậy bố bố sân chỉ bóng phôn yên bay khái ban cầm rất buồn này mẹ đấy ban cầm rất buồn ban mà phầy phần tụ vậy đầu tiên bóng phôn đi cầm rất buồn bay khái ban phầy bóng phôn đang khoa tiết bóng phôn và to một đi cầm rất pram bay khái tiết ban đó sam sập phần tụ vậy chắc á bố dương cầm tập lòng cho bố dương riêng hơi mẹ dương riêng này chắc mà sam sập phần tụ chắc bóng phôn ban chờ nè mẹ đấy chúng phu sao cái đấy chắc hai ban miết bóng phôn mà chỉ nó quật chăn một số thang quật trong phơ nhà bát tiền đập pi xe họ hay chị đào nóng ta cua thừa xem nhóm nhóm thao cua thừa thế bà sân chị ái về phố tim muối ở bên trên này chờ chẳng bộ bộ chấm này vì bị bòn này tách có bòn bòn và giỏi lắng từ vì bị bòn vận tải bộ bộ chấm này hiện pizza cái đấy ta buôn đọc mới này này bà sân chị bộ bộ hiện chỉ một hai nhóm hiện chỉ vì đầu thọ nữa bộ bộ cho mua điện thằng phèm cầm rất khá nhưng cho tay mà vẽ bong tập bay mơn chiếng bà sân chị cho nó vẽ tập phèm mơn đấy chẳng bộ bộ hiện phèm vẽ mà bộ đọc mơn chiếng nữa chẳng một phần ban đó sam sập phần tụ và thấy một phần sắp chất chấm nái pi liên bay liên từ vô phần tụ phèm phần tụ hai ai miên bài nhà là ngày nào mùi tiền chẳng á chẳng bờ sẹo nhớ nhung tha bao phần riêng nọ chuyện riêng nước cửa xuống bao phần riêng mà khai pi khai bay khai che sẹo prap prap tụ tới hai ưu thế là lấy bao phần từ lòng bàn cầm đặt bay ưu thế họ nhận chớ nói về bao phần riêng bay khai và lòng lang từ cầm đặt buôn thẹn thẹn bao phần thời riêng bay khai tiết cái ở lang ô tô mỏng chẳng như chấm nái về phần mùi khai tăng vá con anh bay khai bộ phận đàn phải vận tụ bài này mình dân dân chúng ta phải khai cho nên anh pi bị liền hay che phía xa cái đấy bây giờ prapra phần trăm này phù dương nhìn ta sẽ phơi cực xuống đi vì miền này liền sẽ mẹ prapra phần trăm ngày vẽ sai với tung hoa pro đám chỉ vẽ prapra phần trăm ngày tạo này kia liền ông pi bây giờ có sản đề sắp ăn vật thọ đấy đồng bây giờ chuẩn tạo vẽ được có chuẩn bỏ tên nơi cái đấy ai prapra nông ca rồi nơi nông cái đấy chẳng hay bằng cái tụ chờ hơi nhẹ đại châu sinh chiết liền trong một pram chất sập máu và tôi mới đi sang sớm thiết nước bát gì mà bắt châu chia tay mà đó chẳng vì nghĩ sửa hay đi nó sẽ là sờ bài thiệt sẽ mẹ nhóm cái sờ bài thiệt nhé phụ miên chun chưa chờ cả vì toàn covid hiện mà thằng nào học sớm nè ấy chẳng dương sờ bài miên qua chun chưa chập pon chun chưa chân ấy nhằm bài chung cái này chẳng biết sờ bài mình tên hay chẳng những cái thằng đột một ai hiện mà là họ chiến anh đang chia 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 cả
anh chị bảo nhóm ấy hay bớt xin chị bảo phong cách ha ở hiện online chị video thoát mùi nhóm ló bảo phong ai channel page khai nhóm được điệp chậm chụp việc buộc khai nhóm miền tiền bị mất mùi đau mất tạm tạm sập hờ cả xuống để dùng dễ dàng sập hờ cả xuống hay bớt xin chị bảo phong nó trong hiện trong ăn sập hờ với bảo phong ai giờ sập pin sạc sạc bàn sập hờ pin ấy nhóm sừng khai pin việc sao về tổng hợp program pin mất mùi đau mất tạm chẳng bảo phong vô từ liền hơi mỗi pin vậy có mỗi miền sừng khai đồng vị gì sao vô từ liền hơi bảo phong liền ở chọn sân bảo phong ai tập lòng chờ được mình việc xuống vì mình đặt mua đồng đặt bán nó bao phần ai bán cầm đặt quay đang cầm đặt buồn này vì phụ dương hiện thơm như sao vậy hay dương từ vì mình từ lâu mua sắt đó nè vì phụ bộ bóng phụ từ từ lâu mua sắt anh ấy cứ bị chân cầm đặt sâu cầm đặt muối đó cầm đặt pì chắc một phụ cầm đặt pì bay khai cầm đặt bay bay khai cầm đặt buồn bay khai cầm đặt pram bay khai những nơi qua co mà khai chương pì khai thiết bộ bóng chúng này pì dù mình tên chỉ biết xem phụ cả sĩ cắm dương hiện pì dục mau phẩm phơi mau bốn những cái thao bóng phụ miền pì chờn phụ phụ bộ phụ là lời ní trong đô visa E9B ấy cứ ai hiện việc dụng năng chẳng hạn chẳng hiện chỉ muốn nhông hang nhông chùm nuôi hái và tò máu từ vào lò việc xuống liền tập bay khác ba này thầm còn tập bay là bay đầu E9B chẳng hạn ok chẳng anh ấy cứ lẽ khăn visa cái đây là nhông bật lại năng tích để sang lại năng vì ban vận tụ chờn vì ban hạng sam sập vận tụ chẳng nhông chạy cái lại năng ở chờn tích nhông vậy ai bảo ôn vô thì cá vô vận tụ dạng nghĩ miên bật giáo hai phở dạ bê dù vì như bạn bắt sao với tổng hợp program bộ môn thờ bạn là hồn ọt miền sửa phụ lục hiệp cầm nọt ấy dạng á dạng chùm này bê rin bay khai à lời dạ chùm này bê hiện chùm nhóm bay khai ở đó cầm rật pram và tổng mặt tờ bà lo mang rật buôn rin rật buôn bay khai bộ môn thờ bạn là hồn mà mẹ này phở bạn hồn tăng nơi khám ái nơi gà hơi đọc về chẳng vì chân anh chờ anh chẳng mà nhầm dân cắt khuôn lại năng tìm ok nhưng mình vẫn đang hơi nhầm cất thả bộ môn hình rật pram chá bạn xam xâm tụ nước lại ní ở lấy những tham phải biếm xưng cả bán này phù phèm tốt kia đang bị chặn hàng khổm những tham phải biếm chó và tao mất tiếc nơi khả cầm ní giờ dòng pi phù du trà san hẳn ní dùng là giờ bao quát giờ ta hai trăm sáu mươi giờ như hai trăm sáu mươi chưa vì bùa nước lại ní cái đàn này chống cái chọc cưng mẹ này mẹ là ca sẵn sâm lối đại miến ca cặp nọt chẳng bông phôn xong mà khai chắc bị bẹt xâm mơn lãng tớ bàn cực xung kỳ tựa sủa chỉ tu tớ bông phôn đã sắc xa chỉ muốn nhớ nhóm chuẩn tần nôm ở xong mà khai mà liền xa chẳng mà khai mà liền xa bì chân em bàn ở xam sụp liền mò xam sụp liền mò chẳng á và tại bởi xin chị bông phôn ưng ở lấy kê ao ta mà phê liền thì còn mà phê liền mà phèm bần tú xa sụp liền bàn phôn bần tú học sụp liền bàn phôn bần tú 80 liên bàn đọc bì vận tụ nâng mà rồi liên bàn đọc bàn vận tụ hai cả muốn miên bông ôn tay thì chấm tua tháng bông miên mà rồi liên ấy nơi cái thời tiết anh đang chỉ chấm được bông ôn này khác miên đọc bì bề rồi liên có kia nơi là nơi thời gian này có thể cái đó này phục vụ vị trí ở cả mỗi đại dương ai rồi chấm nô và thêm hơi nơi thời cái đấy có vị miên chấm được lõi miên là lõi này chắc anh ấy vị trí chấm được bông ôn hay mạnh một chấm tua chấm mỗi nhóm hai bông ôn khác có chán một ha nhóm này nó mới nâng ra nâng ở tức mai bên ấy anh đang viết chi với bóng phố này hai nhóm tranh lấy miên bóng phố nó cũng chỉ chờn chỉ bóng phố này mà rõ rừng dẫn anh thôi ok nhóm miên vận năng hay bộ phân bóng phố trong màn phát tụ bật thám nhóm cái thằng xong lôi mặc hai mà liền xam đúng không mặc hai bát xâm ơn lãng lõ vì bố tìm mua nhìn xong tới bàn xong lôi tự tiền vĩnh thì biết bàn vận tụ gì ở đâu vì sao phòng dẫn anh càng xong lôi vì chỉ rừng lõ mùi nhớ ok nick lại xong lỗi hơi khúc này trả sẵn ít xin mẹ bóng phố này sau lui chớ bóng phố này từ cọ tè nơi đủ chứ cọ phì là mùi nơi tớ bởi xin chứ bóng phố cọ hà sập liến dạ bên mà chăm láng anh cứ bóng phố mạng đọc bằng tụ ấy bởi xin chứ cọ bài sập liến láng dạ bên mà chăm láng nó mạng đọc bằng tụ chắc là thôi chắc là nâng bóng phố này dùng bằng tụ bằng thang năng bởi tay phì chấn cứ nơi lại này bóng phố bằng tụ được có bằng tụ nhưng là chúng cùng bằng tụ cho hẳn nhớ là thôi tiết mua trong khỏi đại dương anh bàn một tụ đái nhưng cái thật thầm nắng tiếng đại dương bàn tụ phi trần dương nơi phương án không thể gây ra nên chia bộ phết puri sản áp bộ phố trong đơn thà rộng chạy bộ phố puri sản áp được gọi ilban sản áp hà năng bộ phố su thật cài bộ phố rộng chạy khá phổ hống chạy sang đáy dạy bà đọc su thật cài có ọt cho chi puri sản áp thế cho chi một chi puri sản áp miên thật cài mình đã có ọt phẹo thả đồ chữ ọ bài dạy hà sọ mơn à nó nhóm kho từ bộ phê vì muốn vấn đề lớn nhưng mà đăng hay còn đăng thạc kê thì tệ thì mình tệ phù thạc kê đẹp phở vấn đề vì muốn nhóm chui bộ phê ta lớn đi bớt sinh dịp bóng vốn thời cao bộ phê ai tiện thông từ này khu lại có thạc kê là khang có xuống phù nhóm lệnh bộ phê hài nhắn á đời xa nhóm là bố đánh chấn nhóm lại chui bàn này dây mùi thạc kê tất bỏ nhóm sẽ xó nhóm ai sẽ chung bàn bóng vốn ai chẳng nó phê nhắn á chấn chỉ bộ phê puri sản áp bớt sinh dịp bóng vốn thư 400 láng hả năng cứ bán đọc bần tú phơ vào mùi sinh lăng bán đọc phèm bần tú bởi xin chìa thơ bằng 700 lạng bán mà phê bình tụ mẹ nế
anh chẳng xem ông phụ này thưa ca nắng nó vui sáng lắm nắng anh bảo phụ mang phần tụ bài nắng và thay bảo xin chỉ bảo phụ thưa luôn chạy ilban chế chú op rồi có console op ở trong này lại ní miên tăng ủ xa cám cả sẽ cám nên như này cái đã tha nung mẹ nung chúc san op chẳng cả sẽ cám và sự xa cám nắng ấy chấm sát ấy nắng ấy nê sát mẹ này chú san op này cặp ba lấy chuyện đàm chẳng được lại nó cứ miên về phép Buddhist nào chẳng mong muốn xu tất cả mà chứ bà một số nhóm nhóm còn đằng này vì phù đôi nhóm giờ chẳng rung chạm xa đấy có thể mở tất cả cho chúng chịu Buddhist nào thế vì nên tại Ilban sản phẩm thật hay là chẳng nè hai bữa đó Ilban sản phẩm ní Ilban chế chuẩn ní năng chia một phép bóng bồn thực cả plastic mà chỉ luôn xa xa mà này đôi chỉ bóng bồn thực hàng cả đá lăng ấy tích tua chỉ năng cứ Ilban chế chuẩn này hai năng console of phần sầm nong hai cái miếng bóng bồn chỉ chớn chăn một số thằng sầm nong đô vì xả ban on cả sự cam đô vì xả ban sùng nuôi năng khơi chớn này bóng bồn hai nhóm thưa vì tổ đôi chỉ và mãn chăn nào ấy đang thì ví dụ xem đại hỡi mà này chẳng dừng không tập bóng bồn ai vô cả lại năng hơi nhóm đang thưa vì tổ nhóm thưa muối vì hiện về như có viền du và tái bóng phố chụp nãy pt ta nằm bây giờ bóng phố mình đang ở vậy mũi đai nhưng bây giờ nhấn mơ mà phê tí ban mà phải cho sầm khánh nâng cầu lọ đây thần chấn phần này sầm non nâng phần này rung chạm thỏa mà đã tu tới nâng bởi xin bóng phố thơ buôn xăm lãng hoàn phẩm mình tú và mũi xăm lãng hoàn đóp và mũi xăm lãng hoàn phẩm mình nâng chấn kéo ăn tập hiếp bóng phố đại mô bị ảnh hát thơ ca nơi rung chạm thỏa mũi được gọi bóng phố mòn ảnh tì mũi đô cũng chặn vậy đấy mồ cũng chặn nắng tao mất từ máy hay mỗi mồ cũng chặn nắng từ đấy nhưng giờ tao mới xem lắc mà nó phải phần tụ nhưng cứ chờ mình tiền chắc nhóm cứ lại đi xem em phía trên cứ bóng phô mạng đọc phần tụ vậy đấy đọc phần tụ chắc bóng phô kỳ phần đó mà này và tôi mà cái lại đi nhưng cái thằng bóng phô miếng này xem em nhận đại riêng nơi cái này chắc bộ sinh dụng bóng phô miếng bóng phô này mở đá như bóng phô riêng nơi cái này che sau cái này tao bắt đầu mất tiết cũng nên duyệt chọn hôm sớm nhập nè để riêng mở riêng cái này chỉ là nít hai bắt đầu mất vậy thì tầm khăn đặc lại nhất cứ nè khóa riêng chung ngang phụ cho chú chọn mày nè miền nam đại dương hai thang khổ dùng chú chọn so cứ chỉ cả đá đại ngày nông bị cứ xuống càng nghĩa thà dương bất chịu bộc lực đặt đó là trời ca miền tây là không rung chạm nâng những tất cái đã bị thực hàng cứ xuống khi bình định mới hết cái trình cái đá này nông thà chỉ muốn nâng chỉ muốn co quật bất chịu tầm khăn là không lại rung chạm nâng những cái này nông áo ấy áo dương chắc là nó chịu mặt đập bình tụ ấy ha nâng xuôi thập nhà thứ tất cái này đã bị áo bởi tất cả đã biết thế tất cả ai sẽ ai cái sáo dùng vô tất cả này các bạn này rồi có bông ổn bưng nè khu đại con chuối cái xung con phim phụ là co nó có chuối tới hả là cứ ai đã bán được kia tòa này là không và tay lẹ khăn để ai đã vô bu cho chủ cho nâng bán xử mẹ bông ổn sao xử phụ việc khó mà chả nám xử mẹ bông ổn phụ là co cùng rú đại sao xử phụ việc khó mà chả nám nâng xử mẹ bông ổn bông ổn đại phương án được rộng chạp phụ đi sẵn ọp sau khổ mà xem ấy rất là lớn mà xem bạn đại diện visa để bán chở đấy anh đang ai sợ đó là bọn bạn hay su thả mấy lần khắc kiệt mình khắc kiệt áo anh đang nhom cọt đang này phụ nhom bên anh mà tệ chẳng anh đang khang cái xuống hay tất cả kiệt đã tới cái xuống cái phần đất mới khắc kiệt áo này chẳng anh nói gì chẳng mong muốn su từ tất cả nhom bắt đầu bỏ miền chun hay nhom bắt ai từ sự việc đường đường thiệt hình chẳng anh nâng tìm mối hà ơi tìm bí cả lãnh sao về tổng hợp program ISU ni mánh đại nhóm dây tha bóng phá ôn này hiện chọc mật prám bàn phèm bật tụ bật hai mà nên chẳng bật tụ bí xa cả đấy cứ xàm sập ngay ngay cứ bột tháng cả lãnh prám bật tụ nhẹ hẹn mùa tiết bóng phá ôn này nâng đồng bòn mình ướp mà nhóm chỉ học khuyên mục dòng người học mẹ này bóng phá ôn này thức ăn nâu xa thân bóng phá ôn mình bị ướp miền biển mình nhận mẹ này chẳng bóng phá ôn có bàn phần tụ bật hai này bởi bóng phá ôn thức ăn bí xa lãng bàn phèm bật tụ bây xa lãng bàn phèm bật tụ buôn xăm lắc mà đọc phần tụ mày này xem mẹ bông bồn này đại miền bị ướp nương mà nhon phần tai nơi cái lái này cái đỏ thằng này cái đỏ khoảng dọc xì ở thì cho soi soi đi nơi đi nó này mày này khoảng dọc xì mày này khoảng dọc xì cứ ở ba mươi tuổi đồ giấy phú san khoảng dọc xì mày này thằng này in chân khoảng dọc xì ấy chỉ đam ở ba mươi tuổi mũi tiết nước trong kỳ đầu chẳng bao bao trong cái đầu y chọn trong cái đầu yo chu mày đấy bộ yo chu có biết ướp biết mình nhon đây vận tải trong cái đầu nâng khởi nhập xin nâng cửa ba mươi tuổi chẳng bao bao chỉ nâng lại nâng phong có mọi cha thắng nhà xe thành mọi nhà mơ thành nâng ba mươi tuổi chẳng bao bao mơ tới khởi nhập xin nâng trong cái đầu nâng cửa ba mươi tuổi chẳng trong cái đầu khởi hàng xi ấy chỉ đám chẳng cửa ba mươi tuổi bao bao thằng này chẳng miền phần nắng và to mau
bông bông này miếng phiêu chăng đi xem mẹ bông bông này thưa cả vùng xa vào đông man lo những tới khang sạt lạc trong cái nhau vậy nó bông bông hai mình tụ đại những cái bạn bè mình tụ bông bông này thưa xa với vùng xa vào đông đôi chị bông bông từ chui bỏ phải là center bông bông từ chui nay nôm là center bông bông từ chui là xem mẹ tăng sùng cung nơi bờ hia ấy nó ngắn bông bông thưa bạn bây giờ mau lắm cứ bán bạn bày phần tụ được ngày đó nha bạn bày phần tụ nâng chẳng là ní có vì chỉ cần xóm tụ mua xuyên bộ nơi các bài sân thơ ấy từ ngày xa ấy chứng từ chú thư ca nước mắt mặt vì sao xử mẹ nhóm này nó bộ môn từ thư ca nghĩ mà chất căn thật chất cứ căn thật lo về phụ ấy vì nói bọn phụ ấy miền bọt vì sao chờ nước nông thịt kể chẳng thọ thì chẳng nên nịa y bệnh xì gan y sang mẹ này mẹ thả bóng phố phương ca nghĩa sản chất năng phía mà học phía mà bạn bày phần tụ chẳng phần tụ này dù do chứng kế mẹ nhóm cư nơi tận này nó pizza kare chẳng phụ hồi xa pizza kare đến bày khá là hai phần tụ bàn đỏ xàm sập phần tụ nó chẳng như là về lò hay ba chùm đẹp mùi tiền ok chẳng phần tụ miên phần năng hai càng khóm đi mẹ ông này thưa khó bắp kỳ đỏ phần tụ bình đồ chìa khó bắp tàu vẽ chẳng khó bắp tàu vẽ bởi sân chìa khó mà đón pram bẩn tu kho pi đong đập bẩn tu kho bay đong đọ hà sập tu nhưng mà kho bay đong hết đâu vì giả lại mà lại phù hà sập vào đấy mẹ đấy mũi tiên kho sập ở nông sọc tu tơ hà nắng cứ kho sập xem xem mà đong pram bẩn tu pi đong đập bẩn tu bay đong hà sập bẩn tu nhưng bay đong mạch đã từ máu tới cái đường thật lẽ mẹ đấy vấn này lại đi xuống phố tạm chọn nắng đang kê cần nọ ở mệnh chắc là lại nâng to là nó bị đại kê đạn dương đạn bị tờ lại tàu về thế kê nâng sửa mẹ cho gì cho trong ăn trong ue mình đấy nên nóng nó biết được những đã thức khi này khi phần đất này những bộ đang tháo bộ lập thư khó chụp ở dài kia phần này lôi ọt chắc những đã tới những đường đằng này tôi đã thấy nhưng lại đi xem tâm phố đoạn biên cho bộ có mọi thứ khó chụp kế tờ lò ok nhưng miên phần năng hà giờ bộ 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 mới tham ăn mà tụ ở lại những bộ tụ cái tháp bộ lại phơi nơi này đọc phần tụ mình đấy và ta bởi những bộ có bộ bộ nó thảo đây đọc mà phơi mà phải bấm bơ đi sang sắp tiết hai bấm bơ đi bấm bay tiết bấm màn đây tặng đi học sập pram bắt đầu máu lại đi phèm tiết chất sập đi đọc tiết bát sập này những bát sập bấm bốn sừng không chờ nó phản đáp địa bàn này bát sập bình tụ yogi bát sập bình tụ ok những bát sập tụ mày thằng này nâng xem phone nơi ô nơi mua tiền đó thì những cái sập tụ nhưng từ xe bình lớn chưa cô ship chồm mày thằng này những bạn cái sập tụ những chùa vào đây còn đây bớt xin chỉ bông phone bông tạt đọt để cho bông mà thầy mày thằng này bớt xin chỉ bông phone bông mà thầy bình tụ hai những cái này bông phone bán đọc bình tụ lại này bán đọc bình tụ ở chỉ đám tiền những tụ mày em nét khó khăn này vấn đề ở vậy để nhóm sản phẩm ngôn sản phẩm bông phone nâng cứ nơi lại pizza cà rể này phía phù mình tha ở đời xa nhóm bình pizza cà rể hơi nhóm này nó bảo vô niên tế phần tay đời xa cà lại nó vi sưu vô phần tụ chẳng là đó nè đôi nhóm chùm rượu dẫn tìm mua dương riêng pizza cà rể xin mẹ dương chép ra và trăm ngày nóng cà rô đô bà thê cà rể phong xin mẹ dương tức mai bình ách phương gạo bộ phê bộ phôn bơ nóng phê KLC thở trong thì KLC mấy cái rước bốc lực nó không ai phải khai sâm bởi hơi tôi một bọn phía mẹ đó này cái đó là chế pizza cái đấy chế không tới thì tôi vậy chẳng dương nơi cái đấy hay dương đi pizza cái đấy chở này đây không bàn chẳng hạn mua tiết khang nhom mình phải chỉ biết tao để bóng phố này sắc sắc làm pro này dương bóng môn tại vì môn tay này vậy tha nhưng mà mình phải liền cho lời dương hiện chỉ biết tao để nhom phải vô nơi bịa với chỉ có sản thì sắp ăn hoặc thọ đấy một bóng nghi su vô hay ăn vô lại nó ai chặn mà su bán chẳng hay hay đấy gọi mình phải nhom chưa thấy bóng phố thưa một ngày phải buồn mong này hay bóng phố mà chỉ có tháng quạt thưa cả họ đã riêng ở châu dương một phương cái game dương mình một phương nè nè chứ mình vẫn đào lên nè chẳng những tỏ su thì nó nên phù chỉ vẫn như chỉ cả tỏ su nhưng đang tập bóng phôn lủng bạ và thế bữa sinh chỉ bóng phôn mình su pe ni thế bóng phôn nên tập lủng bạ là hột chẳng nữa thế bữa sinh chỉ bóng phôn su lủng bạ lớn mà lủng bạ và thế còn mọi đòn hạ slap á lủng bạ lớn mà là mồm hay là cũng dùng suối dùng dầu mùi nè nhớ nhớ bộ phận cần mà tạm nắng hay bớt xin chỉ bộ phận chọn sạch xa online chỉ video chỉ một khai nhầm để nhầm video tạm phơi xuống ngoài bộ phận này para và chẳng ai bán ai tập lòng việc xuống là bây giờ tụ đầu visa bán bộ phận này channel pk green school khai nhầm được chọn chun hay bớt xin chỉ bộ phận thời ca sập hơi bộ phận khai tiền pin để nhầm riêng đảm bây giờ bộ phận sắc xa para và chẳng ai phong tập lòng việc xuống là bây đầu visa phong nắng bộ phận này channel pk khai nhầm được chọn chun
tôi đọc nhé hay dịch không thật vì tổ này chui bóng ổn màn chấn đã đầu visa bàn chấn với phù dương đầu visa bàn máu tình yêu bốn thì con một nơi chỉ mũi ban hay mũi tiết dương ai cho nó chùm nấu chấn từ ba cái chỉ vật cảm mùi nơi khám ái tam bọc nòng thân bọc bóng ổn à chui bóng ổn nơi khám ái ba cái chỉ vật cảm chẳng viên cô đã chấn là dương chui tế trường chẳng cầm thang vì tổ này nông nghiệp cho bạn nè ok dân hiện viên hay ở cuốn hay xin mời ông bố này trong sự xa trong bản sắp hết à chẳng phải bạn cuốn chuyện liệu hôn nào hả